Tseb tab tom mus tua ntses laus. Yog tua tau ib niag ntwg luaj no ntag yog koj txiv. Niam mus tsis tshov ib tag zuav tshaib plab tas. Ib tag kis no ces tau npaum no. Tsuag yuav muab faib rau niam ntxawm lawv ua su. Ib ntsis faib peb tug rau lawv ua su. Tej leej twg xav tua mas tuaj nrog kuv mus coj dej mus teb tua na. Dej tob tob li. Ub, koj mus tau ib ce khab lab los thiab. Kuv noj tsis tshua tau, tsis tshua nquag ntxhov khab li koj. Leej twg ho xav tuaj nrog kuv tua no mas ho tuaj na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tau tsawg tus lawm, muaj ib tag su no lawm. Tau ob peb tug as. Suav. Peb tug os. Ua, zoo nti ntub kuv. Rau tus, yim tus. Yim tus, koj noj tsawg tus muab tsawg tus lawm. Yim tus xwb los noj peb tug. Peb tus heev heev no ces kuj tsis muaj lawm na. Muaj cov loj loj los luaj no xwb. Luaj no xwb na. Kaj ntug peb tseem yuav mus tua pem lub pas fais fab pem na. Kuv yuav mus tua, coj nej mus tua seb, seb nws ho yuav muaj li cas thiab tua tau ntau li cas na. Tau noj lawm na. Koj yuav faib tsawg tus rau lawv li mas faib os. Tus ces muab plaub tug rau kuv txiv lawm, kuv noj plaub tug na. Ces kuj tsis loj thiab, noj li ces tau lam noj xwb lauj. Tam no ces tseem yuav mus dab dej thiab. Tsis tau ntses tau ib ce kab lab thiab na. Koj mas. Mus tua tua ib tag su ntses tshaib tshaib plab li. Tsam no tab tom yuav los noj su lauj. Koj me nrog rau kuv na. Kuv mam ho coj nej mus tua tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Tam no ces yuav nqa cov no coj mus phais na. Yuav nqa cov no coj mus phais. Xav luag koj mus tsis tshau tsis tau ntses tau yim tus ib tag su tshaib plab tiag tiag li. Tab tom chav tseg dam dej lawm.